Żeby zachęcać inne osoby do działania, rozmawiam z nimi i słucham ich doświadczeń. Działam również w social mediach, żeby dotrzeć do jak największej liczby ludzi. Nie bójmy się reagować. Gdy widzimy agresywną sytuację, przede wszystkim zadbajmy o swoje bezpieczeństwo, a później stańmy w obronie osoby pokrzywdzonej. To edukowanie samych siebie na ten temat, szukanie wiarygodnych źródeł, szukanie informacji, które pozwolą nam rozjaśnić pewne kwestie, które pozwolą nam zweryfikować, co jest prawdą, a co jest stereotypami po prostu powielanym przez nasze społeczeństwo. I myślę, że to jest pierwszy taki naprawdę ważny krok do tego, żeby eliminować te stereotypy z naszego społeczeństwa, żeby też inne osoby mogły się czuć komfortowo i bezpiecznie, wiedząc, że nie będą oceniane. Szerintem az egyik fontos az, hogy ezzel foglalkozó szervezeteket támogatni. Tehát igyekszem mindenkit meggyőzni arról, hogy ne sémák szerint gondolkodjon, hanem igenis nézzem utána okoknak és indokoknak. And I think that advocating should start with schools, should start in education. I think this should be teachers should be trained on this. For my friends who are mostly girls who I come in contact with, I tell them, you're a unique individual. You are wonderfully and beautifully made. There is no limitation. Every opportunity is for you to take. So do not limit yourself. Do not stereotype yourself.